Гуьржий хӀара нохчий. Уьш муха кхаьчна цига? Маца кхаьчна? ХӀун бахьана хилла уьш ПӀаьнгазой, ЧӀожехь баха ховшар? Оцу хеттаршна жоп дала ца гӀерта вай хӀокху цхьана кхетарехь. Дукха гена кховда везаш ю гуьржий хӀарчу нохчийн истори. Вайна къилбехьа ю Гуьржийчоь. Уьш даим хилла нохчийн дика лулахой, оьзда а, хаза а, гӀиллакх а. Вай къаьмнашна юкъахь дукха ширачу ширалле ца доьлхуш дийцича а, вай махкахь даьхначу заманахь къонахий санна чекхбевлла гуьржий. Цигахь шаьшна юкъахь бехарш махках ца бохуьйтуш ларбина, кхиберш санна, вайх йисинчу хӀусамашкахь баха а ца хийшина, хӀун карор яра те бохуш, даьсса лаьтта вай кхаш, керташ ца аьхна, вайх дисина долу даьхни шайн дола а ца даьхна, шаьш керста дин лелош боллушехь. ХӀокху Кавказехь дехачу къаьмнашна юкъехь уггар а чӀогӀа вайца богӀуш, товш бу гуьржий, шайн амалца а, доьналлица а, тешаме хиларца а, комаьршаллица а, кхидолчу гӀиллакхашца а. Цундела а лелийна нохчаша гуьржашца гергарло, доттагӀалла. Цига Ӏена, цига кхийна, цига вина, цига вехина, ву со хьавена алсам-ха кхузахь йола а ву дий хьуна. Даймохк ер бу, вина меттиг и ю, тӀаккха дий хьуна цига а дахар Ӏар дика ду тхан. Цигахь гуьржашца отношение дика ю, дика Ӏаш бу, ша долу хӀума а дий хьуна. Бусурба дий а бу, ша долу хӀума а ду дий хьуна. Тхойн маьждигаш ду, ша долу хӀума а ду дий хьуна. Дуьнен чу тхоша тӀелаьцна долу хӀума дий хьуна, и хийцина а дац, ша ма-дарра хьадогӀуш дан. Тхойн дай-мохк беза, кхузара нах а беза, кхеран гӀиллакхаш а деза, ша долу хӀума а деза дий хьуна. Цигара а тхоша кхузара дӀадаьхьна долу гӀиллакх а, гӀуллакх а, воккхалла а, жималла а, ша долу хӀума цига а лелош дан. Кхечу мехкан Ӏеш дара аьлла, и дистина а дац цхьа а хӀума а. Иштта дӀа Ӏаш ду-кх тхо, дахар Ӏар иштта ду. Суна хьан дагадогӀуш дерг, тхо нийсадалара 200 шо совнах дан боху. Тхуна цига чӀогӀа эшам хила тхуна кху тӀехь, тхан историкос волуш дий хьуна, окху Нохчийчу а, цу Гуьржеха а, почти дуьненна а муха ца вевза аьлла, иштта дика историкос вара тхан дий, кхузара дӀавеанарг тӀелаца, цаьрца къамелаш дан, оцу истори хӀуманах дика кхеташ саг вара иза. Аса хӀинца дӀаваьлла, тхан цхьа ши кӀира хан я иза дӀаваьлла, Хасо бохуш вара иза дий, чӀогӀа дика саг дий хьуна. Цунах чӀогӀа эшам хилла, тхуна а хилла, цига а хилла даже. Делан Къуръанера бакъ ма ду, цунна чӀогӀа хора, окху историх долу хӀума дий, цо дуьйцура, кхузара дӀабахара а дуьйцура, цига муха Ӏотарбелла а дуьйцура, ша долу хӀума а дуьйцура. Со иштта цхьа кӀорге хӀуманаш тӀехь дӀа ца кхио со, къосам бакъдерг аьлча дий, сайна дагадогӀуш дерг а, сайн хене хьаьжаш дий хьуна, сайна хууш дерг а дий хьуна. Тхо Ӏеш долу меттиг суна а дагадолуш, суна а дагадолуш дий хьуна, дукха хьонаш йолуш меттиг яра иза. Адам кӀезиг дара цига. Иштта цхьацца саг дӀавоьдуш, цхьацца шиша дӀавоьдуш, юха цунна тӀаьхьа кхин верг воьдуш, церан гергарло а, церан иштта дий хьуна, хьан кхоллаелла-кх а меттиг дий, адам иштта хьадебана-кх цига. ХӀунда цхьаволчо олу гуьржаша шоашта пайдане, аз долуш, аз дор олий дий, меттигаш дӀаяьлла, хӀунда аьлча кхузахьара дий хьуна суьйлий дӀа тӀелеташ хилла боху царих, йийсарих дӀакхехьуш хилла боху иштта. Юха оцу лаьмнашкара цигахула хьан сий ца бийлайта дий, суьйлий, овша шоашта чӀогӀа ман дий хьуна. Иштта дий хьуна, латта аьлла, меттиг аьлла, Ӏоховшийна олу ца, по-разному олу кхунна, со цунна тӀехь дика ца кхио со, бакъдерг ала деза. Остальное дӀадерг иштта ду. Тхо ХӀинца-м адам хьадебана, мелла цу хенахь кӀезга а бара, бакъдерг ала деза, тхойн нохчалле, тхойн дай гӀиллакхаше, тхойн хӀума цхьаннахьа йициг Ӏо тоӀабайтина, йициг дий хьуна, цхьаннича агӀор дий хьуна, цхьаккха Ӏо ца таӀойтуш дий хьуна, иштта цӀена бусурба ди а ма лелайна цига, иштта къонахий а ма хилла цига, Ӏа ваха а вахана хетташ дий хьуна, хьа а дийцур да хьуна. Ас ала аьлла тохур хилла болу нах дий, суна а дагадогӀуш цига хилла болу боккхий нах, иштта наха а дий хьуна, чӀогӀа билггал нах хилла бу цига. Кхузара шоша дӀадехьина долу, цхьаккха хӀума дистина дац, оьзделаца, гӀиллакхаца, ша долу хӀуманца, охьахаар, хьалагӀаттар а, воккхачоьца болу лорхӀам а дий хьуна, ша долу хӀума а дий хьуна, дика. Цхьа шайн хӀума диц ца деш, хьаденах цара дий. Дала дуьхьа бакъ ма ду, воккха саг дӀавоьдучу хенахь, дегӀ нийса тоьар дий хьуна, ира ма гӀовтта. ХӀинца а тохура а дий хьуна кегий нах. Не то что хьалаайваьлла Ӏохаар, дегӀ нийса деш ира гӀийттуш хуьлурах дий хьуна. Оццул воккхачу стеган некъ мича ходо бара хьуна, воккхачу стегаца гӀиллакх ца лоцуш, муха жима саг, воккха саг, цхьацца хӀума деш волуш хила, иза болх беш волуш хила, дечиг де воккхуш волуш хила, хӀуъа хила цу тӀе жима верг дӀа тӀе нийсвеш дий хьуна, цунна гӀо ца деш, иза тӀехваьлла дӀаваха йиш яцарах. Оццул дий хьуна, шайн дий хьуна, дай гӀиллакхаша, овша а, шоша кхузара дӀадехьинарг а, иза лора а деш дий хьуна, и хӀуманаш сохранить деш хьабаьхкина, тахана а дий хьуна. Ну, бакъдерг ала деза, кӀезга а балхана а, цига а дий хьуна, бан болх а, иштта хӀума а, кӀезга халонца меттиг я иза, нийсдерг ала деза. Кху цунна маса агӀор сом даккха а, кхидӀа а кӀезга дий хьуна, халон меттиг я, елахь а дий хьуна, шоша Дала деллича, цуьнца дика хила. ТӀаккха масийтта бӀешарахь Гуьржийн махкахь, гуьржийн лаьтта тӀехь баха а бехаш, цаьрца вон-дика а доькъуш, Ӏаш болчу нохчийн тайп-тайпана цӀераш йоху вай: пӀаьнгазой, маӀистой, кистой. Иза муха делахь а, уьш нохчий хилар цхьа а шеко йоцу бакъдерг ду. Цара шаьш схьабохург ду изза. Иберийн паччахь Парнаваз нохчийн нуц хилла хилар вайна хууш ду. Гуьржаша цхьаьний белшех белшаш тоьхна, шайн йишийн берашна орцах буьйлуш, хийлачу тӀемашкахь дакъалийцина зурзугаш хиллийла историс тоххарехь билгалдаьккхина ду. Хевсурцаш ба цига, тушинцаш ба, тушинцех оха бацой ала дий, бац бийцаш олу царах дий. Цхьа юрт кхин мотт бийцуш я, важа юрт кхин мотт бийцуш я. Каждый юьрта а дий хьуна, муха а тахана кхуза да хьал по-разному хуьлу хьуна дий, деш долу къамел, дийцар, алар дий, кхуза а даккха вайна иштта. Хьо йорташкахь хьалаводахь, цига а цхьа жима дешнаш разный хуьлу, городе Ӏо веача кхуза а хуьлу. Иштта цхьацца разница хуьлу кхин дуьнен дашан, кхин цхьа а аз дац. ХӀунда цига гондахь долуш долу къаьмнаш дий, Ӏа ма бохури, массарашца а дика отношение а хилла, дика хьа а баьхкина. Гуьржашца, оцу тушинцашца, массанца тхан отношение дика хиллах дий хьуна. Масса а хӀуманна гуьржашна улло а хилла тхо. Дан дезаче гӀо а дина, дан дезаче накъостал а дина, дуккха а цига муха а тахана кхуза вайн бан накъостий иштта цига а бу хьуна. Иштта накъостий а бу, доттагӀий а бу, дикане а бу, воне а бу. Иштта хӀума даккха дий хьуна, иштта дӀаэш даккха. Мохк хаза ба, дика ба. Зуда алор гӀиллакхаш а кхуза санна ду. До дезаш ду, хан юьллу, кара хӀума а ло, еха а йоьху, шой аьллачу хенахь дӀа а юьгу, хьа а йолий, кхуза санна чуьра араяккхар а ду, дӀаяхар а ду, мотт кхабар а ду, Кхузахь муха до вайна, иштта дий хьуна, марвеших, мардех, гергарчуьйх а мотт кхобуш а кхин а хуьлу-кх несуд, цига а иштта ду, цӀе кхобуш а, цӀераш ца йохуш а дий хьуна. Иштта хӀуманаш ду-кх цига а дий хьуна, кхин хуьйцу лер дан аьлла, цхьа а хӀума а дац. Иштта хӀума даккха хьуна дийта, тоам дӀабалар а дан, тоам бахьар а дан, устагӀий-наний лахар а дан, стундай-стуннаний цаьрца гӀиллакх а, ша долу хӀума кхуцца дуккха хуьйцу даьлла хӀума дац дий хьуна. Тхо дӀа а дахана цига Ӏерах, оха хийца ма ца хийцина тхойн дай гӀиллакхаш а, тхойн даьш тхошка хьадайтина долу, хьадаьлла долу хӀума лелош чекхбевлла-кх тхо. Оха тхо цига Ӏеш дара аьлла, хийцина цхьа а хӀума а дац хьуна. Ишколе дешар къосам, нохчийн урок я цига. Муха а хьалха вайна кхуза лор, хӀунда а русский урок яра вайна хьалха школе. Иштта ю цига нохчийн урокаш а дий хьуна. Ша долу хӀума тхан лаамца а ма деций, цига иза гуьржийн пачхьалкхе ма йий иза дий хьуна. Гуьржийн Ӏедал долуш а, церан пачхьалкхе ма йий цига. Цара динчул кхин тӀехдевлла дий хьуна. Тхошка хьара урокаш назначить я, кхиерга лелий тхан керахь ма деций ша долу хӀума. Шайн нохчалла дӀа а кхехьа, шайн мотт, нохчийн мотт бойла а ховш. Шайн дай мохк дий хьуна, нохчийн мохк бойла а ховш дий хьуна. Иштта дий хьуна, Ӏешан бан цӀа а дий хьуна, оха чуьра гӀиллакх а, гӀуллакх а, цхьа а хӀума дицдеш доцуш, и дицдина а доцуш дий хьуна. Шайн нохчех шайн вежарий а хеташ, шайн накъостий а хеташ. Масса а диканна, вонна, масса а хӀуманна тӀе, хӀун тӀе а хӀоттаьлча, хӀун тӀе кхаьчча, оха нохчех дий хьуна, дика андо а йолуш, кхаьргара дий хьуна, шош гӀо хӀиттойла а ховш дий хьуна. Дуккха а хӀуманна а дий хьуна, гуьржий кхуза тхан дай бойла а ховш, вежарий бойла а ховш, совнах долу хӀума шайн могуьйтур доцийла а ховш, дийцича а, шайн чекхдар доцийла а ховш, иштта Ӏаш ма бу, цига а цхьацца хӀуманна тӀе цхьацца стичкаш а хуьлу, цхьацца хӀума а хуьлу, алар а хуьлу, дийцар а хуьлу, массанхьа а санна, тахана хьо дӀахьаьжча, массанхьа дерг даккха иза а дий хьуна. Иштта хӀума хуьлу дий хьуна. Цара дӀа а хаьттина, хаьа хьо, шайн сов долу хӀума дийцича могуьйтур доцийла, оцу цига Ӏеш долу къам кӀезиг делахь а, церан дай бойла, церан мохк бойла, церан да войла. Иштта хӀума дан хьуна. Кхуза дий хьуна, цхьана Дала къинхетамца дий хьуна, Дала вайна хьаваьлла. Къонахалла долуш, согалла долуш, шен мохк лорба а ховш, шен къам лорда а ховш, цига, кхуза цхьаннахьа а дий хьуна, шен къам ӀотӀадайтур доцуш, тахана кху мехкан да а ву вай. Дала хастам бо, цунах оха куралла а я, тхан дерг андо а я, тхан йовхо а я-кх аса. Иштта дӀа Ӏаш бу-кх хьуна цига нах, Дала къинхетамца, шайн гӀийла дий хьуна, уьстагӀ лелочо уьстагӀ лелош, бежан лелочо бежан лелош, кхин бизнес йолчо бизнес лелош, иштта баха а, Ӏа а гӀертах дий хьуна. Вовшийн тӀе а ма кхочу, гергарлонаш а ма лордо, мел халачу хенахь а дий хьуна, вовшийн тӀе а ма кхаьчна, тохара тӀеман хаьанаш йолчу хенахь муха хала дара, ваха а хала дара, ван а хала дара. Цу Ӏедало ца къоьстийна хьуна, хьо нохчий вий, и кистий вий деш. Вай массо а дий хьуна, воьдуш, вогӀуш цхьаъ хуьларах цу Ӏедалан. Цхьана агӀора дӀабохурах вай дий, адамашна юкъера къоьста а беш, берган а бухуш, тахана-м Дала къинхетамца а хӀума дий хьуна. Цхьа дика дан а ма деций, вайн паччахьний иза дӀа а деккхира, дӀа а даккхийтира. Совнах долу куьйгаш тӀе кхайдайтур а дацара шен къоман дий хьуна. Иштта тахана мелла а дий хьуна, паргӀат дан, ваха а дан, ван а дан. Сан кхетамаца, суна хетарца дий хьуна, оха Кавказе чу вайна, вайца уггар гергахь долу къам гуьржий ду. Суна иштта хета, хила а хилла. ТӀаккха, хӀунда аьлча сан суьйлаш ца хилла, цхьа а хӀума, Аттани кхидолу къаьмнашца а ца хилла, дукха а ма бий уьш кхуза. Да, именно цу гуьржица хилла сан. Сам хилла, гергарло а хилла, накъостал а хилла, шадерг а хилла. Оха Кавказе чу вайна уггар гергара къам а гуьржий хетахь суна. Иштта даккха, сан иза волуш дуьйна хьа а хета, хӀинца а хета. ХӀунда аьлча гуьржий хьошалла а дика ду. Массо а хӀума а дика ду, вайн традицеш догӀуш дуккха а хӀуманаш а ду церан дий, дика хӀуманаш дуккха а ду. Вайн гӀиллакхашца иштта догӀуш дий хьуна. Хьошалла, массо а хӀума дика хетахь суна, дика вайца отношение йолуш къам даккха аса. Тохара тӀеманаш долчу хенахь а вай тӀе а лаьцна цара. ТӀаккха хьошалла а дина цара дий хьуна. Массо а хӀума нормально къам даккха дий хьуна. Нохчий цига бахах охьахевшича дуьйна хьан хилла юрт ю, Дуйн-Юрт, Джоколо, Биркияни, Дзибахеви, Омало, Пхиъи, пхи юрт ю. ТӀаккха цигара хӀирий хьан ма баьхкиний, хьан цӀа ма баьхкирий, тохара тӀеманаш долчу хенахь дий хьуна. Цигара хьан йисина йорташ а кхин а хьан тӀе а кхетта, и йорташ хьан самаьлла цигара дий, ХалацӀани, тӀаккха ЦӀинубани, Корети. Иштта хьан яккхаелла хӀунда ца бархӀ исс юрт, иштта юртах берриг вайнах Ӏохевшина. И некъ хилар санна адамашна паргӀато лур йолуш окху суьртуне цхьа а хӀума а дац. ХӀунда хьажалахь, кхузара Владикавказе ваха везехь, шиъ таможне чекхвала везехь, эххий цхьайолчу хенахь сутке лаьтташ, 15 сахьте, 10 сахьте очереде лаьтташ, йовхачу хенахь, халчу хенахь дий, ха хуьлу цига. ТӀаккха дий хьуна, и мел болу го а тесна ваха везаш хуьлу цига, мел хала дан хе хьуна цига ваха. ХӀинца Дела реза хила кхунна Рамзанас ишттиге а некъ баккхара. Оцу Рамзане со хьийжина ву телевизор тӀе, хӀунда суна кӀорга иштта гӀазкхийн маттахь иштта дийца ца хаьа, Россия пачхьалкхера Ӏовеана министр вара. Цунна юххе лаьтташ вайн Рамзан паччахь вара, иштта журналисташ вопрос елира цу министре, иштта Грузе, кхузе некъ кхиппа буй аьлла, иштта. Аса аьлча, цо аьлла дагадо суна 24-й годе некъ кхиппа бу аьлла. Цу министре. Аса аьлча, вайн Рамзане журналисте вопрос елира: «Хьуна хӀун хета? Иштта некъ кхиппа бу аьлла хетий хьуна?» аьлча, вайн Рамзанас и аьлла дагадо суна: «Гуьржиш цу тӀе болх беш бу шош, болх бан беш оцу хӀуманна тӀе. Гуьржиш добро еллачу шолгӀачу дийнахь ша некъ дӀа а болабайтур бу, оьшуш Турце валлалц дӀачу а хьобба шен некъ», аьлла. Иштта дӀабохуш. Сан шина лергана хьахазан дешнаш дан уьш, тахана Рамзан цу тӀе болх беш войла а хаьа нахана, массара иштта и некъ боккхуш бойла а хаьа. Оцу хӀуманна гӀадбахана аса хазахеташ, аса маца хӀитта бохуш, цуьнга сатесна мел дукха адам дахай хьуна цигара. Воккха верг, жима верг, и некъ маца хӀитта. Шош гуьржий бу чӀогӀа сатесна цу некъе. Дера бу, яра хала некъ ма бу вайн. Кху нохчашна массо а къам а доьза хьуна. ТӀевеанарг тӀеэца а, хьошалла дан деза, хьошалла дан, къинхетаме а, тохара оццул хала хан кхунна тӀе а хӀоьттина дий хьуна, кху чу тӀеманаш доьлхуш, кху чу аса лелачу хенахь, кху чу сагӀа а дехуш лелла-кх хьуна, кхин къаьмнаш хьа а ихуш. Юха а цхьаъ дӀа ца теттина, ша верг хьан тӀе эцна, массане а гӀо а дина. Вайн нохчий дика къам ду. Дуьнен чу яра тайпа къам хир дац. И хилла кхоьллина дац, и хир дац. Вовшийн къинхетаме а ду, дика а ду. Кхечу къаьмнашца а массанца а дика къам даккха яра. Дела реза хила ваккха, кхарда а, шуна а дий хьуна. Тахана нахаца мага а мегаш, тарлуш, Шаьш безийта а, ларийта а хууш бехаш бу цигара вай вежарий, йижарий. Мел холчохь, мел буьрсачу хьолехь хиларх цара шайн мотт ца бицбина, дай гӀиллакхаш лардина, нохчийн Ӏадаташ, ламасташ лийрина, лоруш ду. Дала мукъалахь, кхин а шуьйрачу чулацамехь къамел хир ду вай Гуьржийхьарчу вешан вежарийн Ӏер-дахаран хьокъехь, церан башхаллаш, кхин а цхьацца хӀинццалц Ӏорабаьхна боцу хаамаш бовзуьйтуш.